Demokrat, Partai Nasdem, Partai PDIP, nyan kan partai-partai dinasti kekeluargaan. Peulom ka PSI, jok aneuk jih, aneuk, apa beda cerita tagoe kan. Jadi, barô jih kerajaan yang terdiri dari meumandum kerajaan di seluruh Nusantara nyoe, sekalipun bentuk jih monarki, tetapi tidak absolut. Oke? Tetapi uroe nyoe, DPR RI atau DPR tingkat sa di provinsi di Indonesia dan tingkat dua nyan direkol, dipecat lé ketua partai. Leubeh keujam jih ngon raja jameun. Sekalipun disebut raja monarki, tetapi tidak absolut. Sama ketentuan raja di Aceh nyan yang terdiri dari sikureueng boh kerajaan Islam, United States of Islamic Country in Aceh nyan. Maka kheun cap sikureueng nyan. Islam Kerajaan Peureulak, Samudra Pasai, bukon, Lamuri, Banda Aceh, Pidie, Jeumpa di Bireuen, Aceh, sampai Lamno, Lamno. Nyan mandum menganut sistem keputusan raja adalah harus na persetujuan ulama. Hana monarki menurut lôn, cukup modern sistem. Ureueng bangsa Aceh nyan negara Islam nyang jeuet peurunoe berdemokrasi. Geutanyoe hana peue jak peurunoe demokrasi uroe nyoe. Maka perjuangan di Aceh hana hubungan demokrasi di nyoe ngon Indonesia. Hana hubungan ekonomi, hana hubungan sejarah, hana hubungan sapeue pih tan. Maka bèk na uroe nyoe bangsa Aceh jak peugah-peugah Aceh daerah modal, Aceh na ureueng mana, nyan propaganda, Teungku meutuah. Nyoe peureulèe neugaris bawahi, peureulèe neucamkan lam ulèe neuh. Geutanyoe ureueng meuseudeukah keu ureueng gasien. Karena ureueng Aceh ureueng kaya geujok peusawat, geujok méuh. Tapi lagèe khanuri èk cirik gasée uroe nyoe hana mana sapeue. Dan dibalah dengan pembunuhan, dibalah dengan penjarahan, dan dibalah dengan perampokan, pencerobohan, pembunuhan lom. Nyan ka lam Blang Padang uroe nyoe. Meunyoe beutôi kon munafék ureueng-ureueng nyang bunoe bak dayah, kan geubela hana payah tayue bak lamiet nyan nyan. Hana hai. Kan? Man meunyoe lôn lakèe ma. Tanyoe keu tapeutupat Blang Padang. Tanyoe tapeuteubiet TNI ngon bendera jih, dua boh lagèe lambang awaknyan. Awaknyan hana modal icok Aceh. Soekarno hana modal icok Aceh. Cuma air mata buaya dengan saboh paragraf alinea proklamasi. Karena proklamasinya merupakan keputusan politik bangsa, peukheun ureueng-ureueng Indonesia. Ilôn hana kheun bangsa. Oke. Karena uroe nyoe yang berdiri tegak di dalam sistem pemerintahan Indonesia administratif, wilayahnya hana nyata gob mandum. Bangsa-bangsa gob, bangsa Jawa, bangsa Sunda, bangsa Madura, bangsa Aceh, bangsa Melayu. Alèh. Meunyoe pih bubar Indonesia, untông meunyoe lôn cara seumikir lôn. Kiban keu untông? Utang bibeuh hana payah bayeue lé. Hana terbebani rakyat jak peuék-peuék pajak gara-gara utang. Sabab setiap mutang ka ipeuék pajak. Dari 11% uroe nyoe ka padum, ka 18% pajak. Pajak bumi bangunan, PPN, pajak penambahan nilai hasil, PPH, pajak pendapatan, pajak nyoe, pajak jih. Nyan nyang ateueh rhueng ureueng Aceh. Man ureueng Aceh limong geurugoe lagèe nyan deungon Indonesia nyan. Phon dicok nanggroe geuh, ituka agama geuh. Soe asoe ipeublueng, keu lhèe, trok bak sertifikat akte lahé peugah lé awaknyan, trok bak tabloe honda brôk, tangieng brôk pih payah bayeue pajak. Le dipeugasien, yue bayeue pajak lom. Nyoe ci buka pikiran sehat sigoe nyoe. Maka, peue teuma destination nyang tapeugah bunoe, ureueng-ureueng di dayah, ureueng-ureueng rumoh sikula, nyoe kon mandum beuh, keu lôn peumandum. Sabab le cit dayah nyang hana berafiliasi dengan Indonesia. Ha, jadi poin jih, Teungku Syeri, pakon lôn le lôn cerita nyoe supaya bèk tajaweueb. Neutanyong A lôn jaweueb B nyan. Nyan kon politik, kon doktrinisasi kan. Ha, lakèe mah lôn pih kon lôn jak doktrin ureueng droeneuh. Nyoe kan pencerahan, Syeri. Jadi poin jih Teungku Syeri, untuk tamulai nyan, geutanyoe nyoe harôh tapeugadôh lé bacut-bacut. Meunyoe sadar awak Aceh nyang berjuang di dalam sistem Indonesia, peulom para pejuang uroe nyoe jih sadar di berjuang dalam sistem Indonesia. Oke? Phon watèe geutanyoe tapeubeda ngon watèe Indonesia. Watèe geutanyoe lagèe watèe Malaysia, sah-sah mantong kan? Jumat tapeupre. Ha? Hana, kon watèe keureuja, kon watèe jak sikula. Pre. Jumat pre, Sabtu pre, uroe Minggu tamong keureuja. Ka beda kan? Dan ureueng Aceh mandum pakai ija krông jak u kantô. Ha? Ija krông keureuja ngon ija krông lam taih, ija krông seumayang. Kupiah. Tapeubeda mandum, takoh mandum. Jadi, nilai-nilai perbedaan nyan akan menuju sebuah pembaharuan dan pergantian, kon perpisahan. Geutanyoe han jeuet tapeugah pisah ngon Indonesia, karena Indonesia nyan pendatang haram, nyang peureulée tausie. Ureuëng Aceh hana peureulée geupeupisah droe ngon Indonesia, karena Indonesia nyang pendatang haram, status jih pendatang haram di Aceh. Ureuëng Aceh adalah ureuëng po Aceh. Han jeuet takheun keu perpisahan. Pajan ka taikat tapeupisah? Taikat pih tan, jih taundang pih tan. Jih cit lagée tanyoe jak u Malaya. Wajar lah awak Malaya ikheun keu ureuëng Aceh pendatang haram, budak seberang. Harus sadar tanyoe. Pakon di Malaya ureuëng Aceh geuteurimong, pakon di ureuëng Aceh han geujeuet kheun keu awak Jawa pendatang haram di Aceh. Nah, jelas. Jadi, poin jih pertama, harus na doktrinisasi, kedua, kaderisasi, keulhée, banmandum ureuëng Aceh harus teunang Baitul Mal seluruh di gampông-gampông nyan. Meunan nilai, tetap semangat istiqamah, wajib lawan kezaliman dan pendatang haram di Aceh.